throksi ASDC Bokajan District Committee atum pen mai kepadopon. HDP diring teron arong Amerikar gogon hanse ciklojoni soseke so kepangji. Kardom pinia daba birta than bang nili merina hanse pi non arjekha birtang ton pen. Lakha ingkoi raisi Borjan constituency kaparlo HDP diring teron arong Amerikar biren hanse pen Pudang rong parpi asopo gogon hanse ciklojoni sose kidney akeso kapangji pen se kachelang muwe kamatha kisum kiso abang aduk kedo an choun epin barpi barsota dam un epin kiso ta aduk dopik anlo lapen long le phelang le je georgita ave bivo le georgita ave kiso ahir ingtang jotlum sita se chelang i movedelo chenong jon ni dota jordelo sita labang su akiso operation 9G apan se chelang i movedelo osomwarta biheklang laan atangka kunat penloma lasi sai jongje nilip constituency kaparlo number prayer center alongsi pado aret anchotlo lasi man kedo karbiang long ke thekedik atum MAC EM anparta CEM tuliram ronghang aphan sitame labangso akiso se chelang i movedetlo lasi nang jinso ponra nang ravek tha pusi kiso det gogon hanse achor junali teron pi abang nilitum pherang ke pet ka humridam ahut karbiang long man ge do ke theke ding aphan nang chuning ridun lapen kang khon kang jinso pet ke rabji abang phi jong si do polote account number sitami nang chipidun account number 3879735430 IFSC code SBIN 0002028 ningke me abang phi jong si do polote labang so account number along nang litum tangka sitami thaplong ji Nilipen Moses Teron 365 News India Chikloyani ni dologisoke tami nitum chelaino vedara joini sentunda prayer center number prayer center long chuandelo unke kiso bang taning aning ke bang lok mane sire lepit no ale pinota ning wangde chakchi deyalo maso aning bang pen komjuri iphaglon ke avita ve pulo anke kidney lepen ke liver aita problem la pialo amang ke hai tan tung hospital na chiponi vedalo tan ka pisa ve joini si koi hem no ta chordena samanta ave ama ko da se wan to delo sami non ta ke me konji kang thek ave pena ko kamjuri penta thurun ipin pialo barpi bar soledam ta ki ripone ki baba pone sonang silo gogon hanse arong make HDP diring teron arong ge theding mane ke thek ding non ta chuning ri lo gon anang nang rap dun tha tangka paisa hin puneta chuning nang tum chuning ri lang adi chuning ri la nili ga hem sarlo Matijong ni phai kre hiniar ni lakha kre throksi Bokajan LA constituency angkang sarihajan ahithi along Ingdeng throksi ASDC conference Bokajan district committee amai patupon labangso amai along mohori teron ahin pensi mai charipon lo lapen kensing teron ahin pensi mai ke pha alam thik janlo lapen Matijong ni phai kre hini arni amai along aluhi sarpo atum pen kachitong dun chomangkro dun mai phu ASDC central committee Hemsing Tiso Abarim MLA Jameson Timum KSA Amaipu Central Committee Ajay Ingti KSA Kongchun Bang Central Committee Merina BP KNCA Amaipi Central Committee Nelson Teron ASDC Central Committee Lapen Muniram Teron KSA Central Committee Atumpen Chetongdun Patumi labang so amailong aluhi atumpen lam theke jaipon surikre sirke bratrok nerke bratrok anikan ASDC asong mahang pathek ponlo Karbiang long akhe long rilong pat aparman Bharat aron alo along ketok ang Article 244A kachilong vek nang ji aron dokok apotsi nang chisong bom wang bom pen surikre sirke bratrok sirke brapo anikan MOU pachun pon lo lapen laso api
Papa asong pen surihini ra crazy aningkan chirap chito pen MOS lamdon tami chitok ponlo. Laso api K ahotur adum nang ludun pen ASDC asong nang thangdun phunlo. Karbiang long akhe long ri apartment kachisong karjap thivekji asong laki ASDC asong henlopu lahayalam hawar arat atum phan lamthe than pare tikang. Borpothar pen jotno singbe 365 News India. Aro so that amai kilo like Bokajan district farman lo. Bokajan district kulo tangke NDC area ho angkan. Borjan Bokajan Sorpothar Depani milik. Seperti isini jo. Amasi jasimet kami pil tu phan bake halap phan baka ko thak nang ko. Te halap so phan ni tumar si la Bokajan district committee ki mi seng de lo dake alang tu se arni thiki po din thiki po ke se ke seng phan bake ko program dek po. To moi diam ASDC Mohila Morcha আমার Bokajan District Committee বিদায়ী ডিস্ট্রিক্ট কমিটিয়ে যে নাম তালিকা প্রস্তুত কৰিছে এই নাম তালিকা মই পঢ়ি আপোনালোকক শুনাই দিম ইয়াত কাৰোবাৰ নাম যদি ল'বলগীয়া থাকি গ'ল পেনেলিষ্ট kapag tangating pen niliamenter ami po lake ASDC Women Front Bokajan District Committee President Onjoli Moming Vice President Kabin Rong PP ini alangli nagdung ede. Sa alangli Harman ka Richard Drongos Scotter Club ahin pen Nini aparman dhentaghat adung manduli alangsun tebok terai malom matijong ni phai krehiniya ni thengpi aklim ke e asai dengpon labangso thengpi aklim ke e pon asai batang dep pen api puthot Drongos Scotter aklap klembang phu atum chilang pet pen rong asor atum aphan mas mati angho adip hai huita ron pon lapen kisung ke boy alam chethan chimum pon rinti matijong ni phai krehini ani labangso asai ke dengpon along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Kongchun Bang Diuri Ronghang Dokmoka Forest Range Forester Sarbajong Hanse Ronga Sarlapen Hunter Club Klembang Phu Atum Chetong Dunsi Drongos Scotter Club Klembang Phu Atum Aphat Aning Rungdun Theng Tom Bongrum Staff Reporter 365 News India. Karbi Anglong Moms Dancing Star Management Team pen patir pipon sik kechengsi aparman Karbi Anglong Moms Dancing Star matijong ni phai krehini aning ve angdung kiti angdeng paman pon kechengsi anong ekachepalong dun lake puja rong pipi point 362 chepalong dun adun thu Monica rong pipi point 360 an chepalong dun lapen kethom angdeng Rojoni Ingdeng pi 342 points an chepalong dun ke hai aphan nong ekepanong pon lake tangkasuri koirapho trophy lapen certificate adun thu phan tangkasuri krep ho trophy lapen certificate lapen kethom angdeng chepalong dun abang phia phat tangkasuri cap trophy lapen certificate pipajir pon bangso long aluhi sarpo aman pen kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Bidya Singh Rongpi lapen ongdung man ke do atum chetong dun Dipu pen Deboram Kathar 365 News India. Pinia berta ke lapuan sekang ton iklo kardom